Mayine hasaambummo malla ma'linummoha albira heeshshonke biifinso. Ayidde. Yee. Keerella galtini. Keerella gallomo. Dikeere hon. Keere salamete. Tumma hon. Keere da. Yaannis keere. Salam keere no. Ditumma hon. Ee keere. Obbaatete. Keere salamete. Dikeere hon. Keere hol. Galatu ikkosi. Galatu ikkosi. Tini Mimi. Yee. Tenne woyyaabbino lukko ce'nayi gara Ee. kuleemmohe yee teyoora qaxaro assoommonka. Ee. Xa kayi marreemmona qixxaawoottani? Ee qixxaawe no. Dancha. Amo Mimi ha'nona kulummohewa kuleemmohe. Ayidde burte. Yee. Keerella galli. Keere holla. Dixumma holla. Xumma holla anekkira daa bushine. Keere holla. Agarsiisimmo. Ee. Lowo Deeni geya qarri. barrisi'noommo. Di barrisidhino. Ya Yohaannisi Waagiso yinanni yaamameemmo. Hee'noommohu Malga woradira Sintaarii olliira gibirinnu ogeessaati. Ani Burtukaani Kambaatiti Sintaari qabalera heereemma. Tini Burtukaani Addisi olliira Sintaari qabalera Addisi olliira woyyaabbino lukko ce'ino meyaate arso adderitteeti. Burte sa'u yannara wosincho abbeemmo kae qaxaroommo. Hakkoye kayinni xa teyo abboommona haaro woyyaabbino lukko ce'nanni gara kulattase? Ee kuleemmase. Woyyaabbino lukko ce'oomma gede kuleemma'nena ofolle xa. Burte tee lukko ceate hiikkite chaalitta? Ishi lukko tenne sidaancho lukko alba ceoomma ceummahu gedensaanni tee lukko woyyaabbinota uuneemmo yite gibirinnu dagge ka'eentinni xa'miteennae xa'mitue gedensaa mine ala'eenna hattee lukko adhe ka'eentinni ce'e mini'yara qo'loomma. Ate mine koye loosirate maa hasiisihe? Hiitto assite loosiritta? Ishi tenne qorqorrono qixxeessirumma misimaareno qixxeessirumma gedensaanni koye baalankare qixxeessireenna hakkuyi gedensaanni koye gunde hee'noonni. Xa tini Burtukaani Kambaatete yineemmoti kowiicho 4 qorqorro iimira 1 qorqorro cufanaho xaqqa'me horoonsidhe lukkote mine ikkinoha 3 metire seendillesi 1 metire godowasenna hee'noommohu kowiicho lukko hossanno basera gongo'mita woyimi hossanno baseeti. Tenne hossanno base 2 metirenni na mittena daratu metirenni loonsoonniho. Mitturi fulaawi e'aawi fultaawi dino. Ka'aanni ko'i lowo mini giddonni xullo noosi. Hakkuyi woroo hige e'awo kawiinni hakka higge higgawo yaate. Kawiichi diilallo adhitaawaati. Mittu adagi diillansa kunninni iimano woroono shaffanamino. Ishi mineno rosiisittena kunni giddo roonsiricha uduunnichi maatinna maati? Kuni waa agganno uduunnichooti. Kuni sagalensa ittanno jookaati. Kuni qole ka'eentinni forishiku sagalensaati. Kuni qosxaho, kuni sagaatuuraho. Mimmi amadde hakko waa worre raga rosiiseemmo. Togo assi'ne ka'neentinni waa hatto assine ka'neentinni tu'ne horoonsi'nanni. Tini waansaati. Mimmi konne togo assite ka'eentinni lukkokkira horoonsi wodhite ka'eentinni raasi horoonsi. Konne ka'eentinni qosxansa haare ka'eentinni barrensara tire ka'eentinni togo asse ka'eentinni tire ka'eentinni lae konne togo asse ka'eentinni usureennansa lukko'ya hakkiicho ittanno. Togo assite ka'eentinni lukkokkira atino adhittaro horoonsiratta. Ishi Mimmi konne sagaatura haadhe ka'eentinni togo togo assidhe ka'eentinni wolu bashite eaa ikki gede hatto assidhe ka'eentinni minikkira qole qoshaashu eaa ikki gede horoonsiratta. Togo assidhe ka'eentinni sagaaturaki togo assidhe ka'eentinni horoonsiratta. Tini base quuphe qaltaa baseeti, tini galtaa baseeti. Assite ka'eentinni haadhe sagalensa Kunninni hatto assite ka'eentinni usudhite ka'eentinni minekki hatto assite ka'eentinni horoonsiratta. Konne waa hatto assite ka'eentinni haadhe ka'eenti koye abbite ka'eentinni hakko horoonsidhe lukkokki rakko xaqqa'matta. Koye lawannorichooti. Wo'mankare egensiisoottaena tonnente lukkichora mageeshshaati xaqqa'matta? Kuni forishiki tonnente lukkichora mitto barra hosiisannonsa. Sagale geeshshoottana waa mageeshsha aattase? Barrunni laha geeshsha qolte ka'eentinni uutanninsa hakko xaqqa'matta. Shirika dikkinannasi kuni maanni loonsoorichooti? Kunni giddo miqicho, mundiicho, qamade, aasa baalankare ka'neenti qammammoonnirichooti. Koye horoonsiratta lukkokkira adhittaro kuyi gana. Isi kuni shaanu horo aannonina maahonna maaho xaqqamanno? Viitamine Eeti yinannihura quupheho xaqqamaarichooti. Ishi sagaaturu maaho xaqqamanno yite egensiisittanke? Kuni qole ka'eentinni qinqi'me daggaa ikki gede qoshaashu heeraakki gede qoorsaarichooti. Ishi tee lukko cea jammarittankunni maa horo afiritto? Qaaqqo'yara dancha gede lukkichi'ya qaleenna dancha gede qaaqqo'yara itisireenna qaaqqo'ya kunni darinni horoonsiroomma gede togo ikkitinona atino ganaanni qaaqquullikkira togo assite horoonsiratta. Konnericho ati horo assirattari maahonna maaho xaqqamaa? Anino horoonsire ka'eentinni gobbaadinnino hidhe ka'eentinni laamba hidhe ka'eentinni xaqqa'me ka'eentinni gobbaanni birre adhe ka'eentinni kunninni gabe assire horoonsiraa noomma. Urte lowontanni galaxxeemmahe tenne afirakkirana yaanni sitee lukko hiikki afi'nanni ceate hasire noomma. Danchaho lowo geeshsha Mimi tini lukko giwirinnu widoo leeltaate. Afiratta ikkiro kaa'leemmo. Burte lowo geeshsha assoommo assootta heerera bexaam lowonta galaxxeemmohe lowo geeshsha. Mayinni ootta timirtenni mannu lowo rosicho afi'rino hakkuyi daafira lowontanni Malganna Sintaari su'minni galaxxeemmohe. Atino kayinni Mimicho woshshatto ayirrisse kawira dagge tenne rosicho adhite hasattokki eakkira bexaam galaxxeemmohe lowo geeshsha. Maasiro. Maahoyyena xa konni garinni burtukaani kan baattite gatenna woyi mine assinummo coyi lowo geya mannaho lowo rosicho uuno gedeeti. Hakkuyi garinni lukko cea uutannoti horo konneeti yine kiirra ikkite umihunni lukkonke mine hossa daafira mullurichi gede ikkite moyichoho diaamantanno. Layinkihunni gate wixi'noommota aye murono chigginye dihuntannonke. Sayikkihunni woyyaabbino sagale uuneemmonsa daafira barru barrunni quuphe uutannonke. Hakko quuphino demmo ma assi'neemmo oosichinkera sagale ittawo gede sagalete taaltino sagale woyim woyyaabbino sagale itisirate kaa'laonketa. Shoolkihunni eote buicho ikkinonketa mininkera mininke maatera eote buicho ikkinota. Ontihunni shiima basenni lowo gawe afi'neemmota woyim lowo eo afi'neemmota buuxe kulate hasireemmo yaate። መጀመሪያው ነው የመጀመሪያው እንቁላል እኮ። Tenne lukkote horo konneeti yinannikkite kiirre difullaayite. Ikkona kayinni tini lukkote ninke teo rosicho uunummo lukko umihu zirriinsa kookite. Kookite yinanni zirriyaati. Tini kayi kuni zirriyi quuphehonna maalu zirriyaati. Insa kayi hiitto assine afi'neemmo yiniha ikkiro arso addere mitteenni mittu ontu waaxo woynim limaati budunetenni tadaraaja'e xa'mitunkero gibirinna horo xa'mituro qallaalunni afira dandiinanni. Maayye xa kawiinni harunse kae yeemmo'neti ani nooenna ogimma'ya garinni Sidaami zoone daga'yara Sidaami zoone daga'yara tenne qallaalu ce'nanni ce'atto shiima basenni lowo buicho eonnita afi'nannita wo'manti daga horoonsidhawo gede wo'manti daga harunsitawo gede afi'nanni doogonna ce'nanni gara harunsite ka'e danchummatenni eote buichora iillitawo gede egenno'ya beeheemmo'ne galateemmo'ne lowontanni.